nous avons l'honneur et le plaisir d'offrir une petite lecture de la tragédie que nous avons écrite en hommage aux années des indépendances du Congo. Une tragédie qui s'appelle Uhuru, tragédie en écho de Et les chiens se taisaient d'Aimé Césaire, à la lumière de notre ouvrage que nous avons déjà écrit, un roman intitulé Les larmes de Sifa. Notre nom, c'est David Ongombe Talurata, auteur de Uhuru. Nous allons donc offrir juste une petite lecture des pages introductives de la dite tragédie. Uhuru. Uhuru, c'est d'abord des paroles en olifant aux hurlements insatiables, des paroles ensanglantées de liberté, des paroles données aux arbres, aux minéraux, aux lacs, aux vies violées, arrachées à leurs racines, exportées en déportation dans les lointaines obscurités du mépris, de l'oubli. Paroles données aux arbres, aux minéraux. Paroles des enfants aux vies parties en fumée, des êtres dont le sang coule dans les structures des GSM, dans les structures des ordinateurs, dans les carats de diamants, les lingots d'or, les dérivés du coltan et d'autres minéraux. Paroles qui trompettent des critiques à s'agir moult faux slogans manipulés, dignité humaine, démocratie, droits humains. Paroles des enfants sans enfance, paroles des hommes et des femmes aux abois, animalisés et privés d'avenir. Paroles des charniers, sous le poids d'un silence complice. Paroles des oubliés. Paroles aux audiences dépareillées. Paroles en échappement, aux aléas d'une histoire, en vérité, prostituée, humectée, raturée de douleur, de malheur. Paroles déportées par les vagues, d'un train de vie en hypothèque d'humanisation, train de vie farci de lois appliquées bien souvent en deux poids et deux mesures, mesures bigornes, en cambrure au poids d'acier, infiniment chargées de mondialisation, en aplomb pour rassurer l'annihilation de plus petits, mesures délestées de tout souci, de toute inquiétude d'un futur rétif au profit des plus grands, mesure d'une mondialisation en train portée aux épaules de pauvres, mesure moralement en démesure, mesure sans foi ni loi, mesure unilatérale. Uhuru, parole de feu et de tam-tam au nez critique, parole en faux contre la complicité, contre la duplicité, parole poussiéreuse et grouillement dans la calebasse de l'Orphée noir, parole privée de parole, parole sur nos regards, combien facilement moralistes sur notre propre sort, mais silencieux sur les faits odieux du siècle, parole en silence sans parolier, sans défenseur, parole des aurores en larmes de sang, parole de mauve aux crépuscules endeuillés,
Parole sans jour, parole sans midi, parole sans minuit, parole de martyrs économiques, parole de nuit, livrée en béance de migration libérée aux voracités de vagues, aux prêtresses de caïmans, aux goinfreries de requins, parole mouillée d'humiliation, parole de ceux qui meurent pour l'enrichissement des uns et l'appauvrissement des autres, parole donnée aux lémures, parole aux dieux, au soleil, aux fleuves, aux hiboux, à tous ceux qui tournent le dos au mal. Dans Ouru, il y a un personnage principal, un rebelle. Le rebelle, il n'y a pas de rebelle. Il y a deux rebelles. Il y a une foule, une cascade d'immortels rebelles que même l'avant regard de la mort refuse d'avaler, que même l'oubli s'abstient d'engloutir. Une foule de rebelles empuantis de lettres aux défis poivrés. Défis vêtus de stylets, écornant de lignes des encyclopédies, jusqu'à faire couler la sève de leurs certitudes, jusqu'à vider de leurs infâmes intestins des concepts dépétrant la vraie histoire. La foule de rebelles, scandant des épithètes à maudire et à épestrouiller les voiles lactées et les parures de tout ciel. La foule de rebelles, fulminant de rage, nauséabonde, à encenser les nez de Dieu. Les rebelles, toi, moi, nous, eux, la terre, les lois là-bas, les sylves, les savanes, le monde aux quatre regards. Le monde qui voit tout au-dedans et au-dehors, en invisible et en visible, en quatre dimensions. Le monde qui voit tout en nuit de mille couleurs et saisons. Les odeurs de temps maudits, les saisons sans saison, les saisons décollectées, des récoltes et d'avenir. Des rebelles, des chiens qui s'étaisaient, muselés avec des visages emboutés de silence. Des rebelles, les hommes, les femmes, les enfants aux babines saignantes. Des rebelles, les enfants aux mains et jambes coupées au service du caoutchouc, mais jetés au trou noir, sans blancheur d'innocence, ni pourpre de vendredi saint. De rebelles, de Sifa, des femmes aux doigts volcaniques, larmoyant des sulfures contre toute tranquillité de nos éthiques. Des rebelles, des femmes aux grossesses lézardées, à même des pudeurs truandées par l'envie des ressources naturelles. Des grossesses lézardées aux contre-ébats, facturant le sens de la dignité d'une note infiniment salée, lacérant de honte tout rapport au divin, aux humains, au siècle du post-moderne. Grossesse en feu mortifère, empalée par une culture léchant du sang, des femmes au dos hantés par des odeurs de viols programmés. Ô docteur Mukwege, que ta noblesse nous soit modèle, que ta sensibilité sur la souffrance reste une torche flamboyante pour tourner toujours en dérive les horreurs et les impressions d'un avenir longtemps strangulé. Des viols par dépit impudemment sous les nez des Olympes de justice, des viols en chats de fusils armés de génocide, des viols félicités, acclamés, encouragés et curieusement même en nombre fêté, des viols aux ailleurs sans ailleurs, aux espaces sans espace, sans l'humain, des rebelles, des poupées noires, des rebelles, des femmes abusées, des femmes à genoux, mais des femmes debout,
en fronde, effrontés pour fusiller les armures de l'échec et de la mort. Des rebelles, des femmes ou des Afriques nues, sans papier, sans logis, sans enfants, sans époux, en perpétuel esclavage champêtre, en perpétuel embarras migratoire, en perpétuelle déportation de la mode vers l'inhumain, en déventure chosifiée, dénudée par la soif et la faim de vivre quand même. Combien trop fascinant. De rebelles, de femmes qui, même à main nue, tentent de plisser en envers du décor un avenir fécondé de fauves. Des rebelles, des sifas, des rebelles, tous les hauts fourneaux à fondre le mal comme de l'acier. Autour du rebelle, il y a les autres personnages, ceux qui marchent arc-boutés sous le poids de l'angoisse, du doute, face à un avenir arraché, à un passé anéanti, face à l'abîme du malheur. Les autres personnages encore, à la fois des sujets, des objets, des gestes, des mots, tous de puissance d'une culture de la mort, campés en diverses perspectives, en divers paliers, en diverses horreurs, en divers sourires, en diverses hypocrisies, en dimanchés, en divers modes, en divers mondes. Ourou inaugure un temps nouveau, l'heure de la cohue de cornemuse ignivomes, flambée de vérité, l'heure de droit aux cris d'âmes torchères, impossibles à taire, l'heure de droit des sphinx, en déferlement incendiaire, libéré de mythes de la caverne, avec des huées lugubres contre l'absence et le silence imposé par ceux qui se croient puissants contre ceux qui luttent pour un souffle nouveau. Ourou, l'heure de la terre nouvelle, cri d'espoir d'Aimé Césaire. Tout s'efface, disait-il, tout s'écroule, il m'importe plus que mes ciels mémorés, il ne me reste plus qu'un escalier à descendre marche par marche, il ne me reste plus qu'une petite rose de tison volée, il ne me reste plus qu'un fumet de femmes nues, qu'un pays d'explosions fabuleuses, qu'un éclat de rire de banquise, qu'un collier de perles désespérées, qu'un calendrier désuet, que le goût, le vertige, le luxe du sacrilège capiteux, roi mage, yeux protégés par 3 rangs de paupières gaufrées, celles de midi gris, distillant, ronce par ronce, un maigre chemin, une piste sauvage, gisement de regrets et des attentes, fantômes pris dans les cercles fous des rochers de sang noir. J'ai soif, disait Aimé Césaire, oh que j'ai soif, en quête de paix et de lumière verdie, j'ai plongé toute la saison de perles aux égouts sans rien voir de brûlant. Mais il y a encore un cri, disait encore Aimé Césaire, un cri à faire renaître une terre sans pestilence, un cri à faire renaître une terre sans pestilence, riche, délectable, fleurant non l'engrais, mais l'herbe toujours nouvelle.